Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añárar macayikh, ustad ókkol, ahbab ókkol, decór dhaidhor, jumla samiin hadarat, acá gorí onora bekkún sehet wa afiyotor maze asón, cántir maze asón. Allah subhanahu wa taala onorare asmani zomini ibtila musaib inottú mahfuz rakók, amin ya rabbil alamin. Ó ekkán wakiya goto hailla ratiyar. Uggwá bái añár personal goille hás maze jihador mutalleka discuss goríbolla, istifsar goríbolla, mosala tahkik goríbolla. Toi añí báiyor nam no dórir, bái ibá cáyed eçé asé náki nái, wallahu alam. Añár ekkán adot óilde ki, samne samne corom don, ibá zeto kissú imma hóraf óibo goi. Yián añár mani mezajor hélaf. Toi personal goille, añí loi ibá loi personal hotá. Ehón ar gurupor maze hotá kiyólla aníyum. Toi añí ekkán wakiya boyan gorí de, mojhul hísafe bekkúne istifada gorí fariban. Ar báiyor nam de honó no dórir. Yián óilde, báiye hoódde ki Arkanor maze ehón jihad foroz óiye ki no? Añí hoóidde jihad foroz óiye keéngorí hoiba? Corot, jihadolla ziín curut asé, arkan jihad ziín asé, ín to mutawaffer no, ekkán uddúa. Keéngorí jihad foroz óiye hoiba? Yíattun aró dhoóñr ekkán mosala, eçé kissú bái ende zak baijjai, jihad Allah buliyóre, jihad zo, engo, maro, dóro. E cobab ókkol ki zane né? Ítara ki mosala mosail no zane, moulovi sáb manúic, fouri bainde, sada mikká, deite deite buzurgo mikká manúic lager, íba iye zette hoór, toi ei hísabe zat dewa. Zaiyóre ziín mara zar, un ki cóhid óibo ki no óibo? Yián óilde ki main hotá. Tóile ar zodi cóhid no ódde óile, inor zimmadari hone, hattú lowa foribo? Kiyamotor din inor mosuliyat loibo hone? Tóile hás gorí zetará olama ól, meherbani gorí óre, hás gorí Imam Hosen bái, one eçé asón, one ze honó boiyaror maze zo, maro, dóro, hon hotár uore hoóde tui, hon dolile hoóde, eçé mojmar maze te asón, one añáráre buzái dór cisiyan. Hon dolile tui manúic ókkolore dara théli dór de, cobab ókkolore théli dór fúmikká, oinor thalot. Ítara zodi cóhid no ódde óile, ítara zodi rasta gañça moredde, ítarar mutalleka zodi jihad zodi sobut no ódde óile, kiyólla cóhid óibo? Ar cóhid no óile inor mosuliyat loibo hone kiyamotor din? Onottú fakka fakki zana asé né? Kuran hádis one study goijjó, mutala asé né? One ere gurufot asé, tóile onottú sual gorí de, añáráre buzái de asé one. Añára buzí fán gorí Kuran hádis loi. Noóile kiyólla one ere leccar diba, boyan diba? Eto boro fori uggwá bañdiba, maincé tháre dekiba, moulovi sáb manúic, bout elomdar manúic. Kintu one hotábattar dara dekí de, onottú elomor mutallek honó mumarasa nai. Al iyadu billah, ya akhi, ittaqullah, ya akhi, ittaqullah. Ei cobab ókkole óile thalma zamai dódde kiyamotor din, yani, inor mosuliyat loibo hone, inor zimmadari loibo hone, inor daitto loibo hone? Zodi jihad sobut no ódde óile, un cóhid óibo? Kéyal goijjó né, ekkána gorí óre, Kuran hádis sinta gorí só na. Albotta báiwa, añár eçe goille, goli baade hoóde jihad foroz óiye ki no? Añí hoóde jihad foroz óiye keéngorí hoiyúm? No curut fa zar, no arkan fa zar, no asbab fa zar. Dusára point óilde, yián nukta muhimma jiddan, yani. Dusára point beci zoruri, hás gorí Arkani zedún báiyain asón, moulovi sáb óite loi, awam óite loi, mastor sáb óite loi, buswala óite loi, obuswala óite loi, bekkúnottún e ciccán zana foribó de. Zedún ayat asé Kuran Córifot, zedún hádis asé jihador mutalleka, ei inor ketab, Arkani báiyain no, Ruáingga no. Ze honó zagat Ruáingga Malaysiat ók, Bangladecot ók, Saudi Arobot ók, Dubaит ók, Urubat ók, Cainat ók, Japanot ók, Australia ók, zedún nusus Kuran ók, hádis ók asé jihador mutalleka, uggwá ayat, uggwá ayat udda touji, yani khitab Ruáingga no, Ruáinggattú kharej. Óto huzur, one endilla kengori ken sira gori hotá hoór? Na, zedún ayat libalo. Zodi Ruáingga zodi motlub óito, ayator misdak zodi Ruáingga óito buli ore, Allah subhanahu wa ta'ala jihador mutalleka uggwá ayat do Makka Shorifor maze fana no. Bekki Modina Shorifor maze. Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Hijr ek ayator maze formar, "أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا." Ayat iba ebbe foila ayat. Jihador mutalleka, jihadolla ejazot diya giyé de Allar torfottún Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore ar sahaba keram ólore, musolmanore, orthat foila ayat iba. Ayat iba nazil hoçé óiye? Modina Shorifot. Toi mozlum un hoçé? Hon tarare zulum goredde, hon zagat, hone goredde? Óde Mokkat ze. Tóile Mokkar maze táite Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahaba keram ól Mokka táite ei tarare zulum no goijjil? Óde goijjil de. Toi ayat iba Mokkar maze kiyá nazil no gore? Modinar maze kiyá ze ayat iba nazil ór? Kintu jihador mutallaka foila ayat iba. Tóile ayator touji ahale Modina zetará iman wala asé tarare hoiyé de. Mokka walare no. Tóile Mokka walare no de kiyólla, ítara duafa, etolla. Ítara mozlum, etolla. Añára Ruáingga, zeçé saiba só, goronor bútore ók, goronor baáre ók, ze honó zagat añára mozlum. Ayator touji, ayator khitab, mozlum olla no óiba. Zetará akowiya asé, zetará mozbut asé, cokti asé, ítarare khitab goredde Allaye. Hodún manúic kuffar ókkole, mucrekin ókkole, ducmone zulum gorer, mara dara gorer. Ítarare zeéne fare tuáñra ítara nosiyot goró. Buijjó né? Ahale Modina zetará asé, iman wala, ítarare hoiyé de Allaye. Ahale Mokka walare hoiyé de no. Ayat iba misdak. Tóile añára ahale Mokkar dheikka, ziyót ziyót mozlum añára. Tóile ayator siyak sabak, ayate hoódde, zetará mozbut, akowiya zetará asé, ítarare khitab goredde Allaye. Tuáñra, ítara mozlum, musolman zetará asé, mumin zetará asé, kuffar ókkole, mucrekin ókkole zulum goredde, ítarare basó goi. Endilla aró ayat asé. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان. Buijjó né hotá? Tóile ei ayat ibá yó añára Rohingya zun asún, ayat ibáttu kharij. Añára engori jihad, jihad hoiyóre zak baijjai de. Ó báiyain ókkol, ó hás goríyore talebe elóm hoilé hoó, moloi sáb hoilé hoó, añí de hono no zani, onora hoddúr fonná foijjó, hoddúr buijjó, keénde buijjó de no farir. Te onorattú keéngori dar dar gorer, hoide farir, tui hétab, Allaye hétab tuáñrare no gorer, tuáñra mozlum to, tuáñrare no zulum gorer de. Ducmon ókkole, kafere, buddhise, hinduse zulum gorer de hon tarare? Rohingyare. To Rohingya mozlum. Ítarare, añárare nusrot goríbolla buli zetará mozbut asé, kowi asé, cokti asé, ítarare order gorí dibo ze fura world or maze zedún musolman asé, hás gorí ze musolman dec, ítarare hétab gorer de ayat ín, ítarar mikká to hoiyé. Añárare hefazot goríbolla. Te añára keéngori asé, fumikká théli di sobab ókkolore. Añára to mozlum. Buijjó né onora, hás gorí buzó né mosala yián náki no buzór, buzí de no fari. Demak asé né onorattún? Hóde defai, defai jamaat de. Hás goríyore ziba tolobi jihad ziba asé, tolobi. Eén hotá hoó hoi goríyore muámikká on, añí tuáñrare maijjum, tui añárare maribi, mukabela óibo. En hoóre ziba tolobi jihad ziba asé, íballa oli ulamar ejazot zoruri. Oli ulamar ejazot sára ói no fare jihad. Yián corot. Oli ulamar ejazot cort. Tolobi jihad ziba asé íba. Ó amma difai jihad ziba asé, íbar mazé oli ulamar ejazot zorur no, kafer ókkol aiyóre nirzaton gorer, zulum gorer, tuáñra lari sunale zeddur faro eddur ítarar loi mukabel goró. Baáre zetará cókticali asé, ítarar hoódde ki, ítara mozlum ókkol tuáñra hefazot goró. Tó tuáñra daiya giyé de. Toke toke tin bar, dui bar, tin bar, sair bar foijjonto tuáñra Bangladecor mazé sára loi giyé, aigiyé de. Ere tákiyóre tuáñra kuffar ókkol loi mukabel goittá, íba difai jamaat óito, difai jihad óito. Tó tuáñra mukabel no gorí, tuáñra aizor goi de. Deke aigiyé goi. Ere zette 25 Ogostor mazé zette marer, kafere, ducmone zette marer, tuáñra thaim íbar mazé ítarar loi mukabel goittá. Lari suna zeddur asé eddur loi. Ere baáre dec zetará asé, cókticali wala, ítara saité aito na, ítara zaiyóre tuáñrare basaito. E ayate zendilla, hoór endilla. Tó tuáñra bekkún daiyóre agi goito. Tó ere difai jihad kengori hoiba? Difai hare hoó? One ek farar mazé ducmon goille. Faijja thiya ítarar loi mukabel gorer. Yián añár zomin, yián añár zaga, añár hók, tuáñra kiyólla felor, añára tuáñra ebadot goitto no dor, nomaz foitto no dor, hoj goitto no dor, tar baade ruza rakito no dor, tar baade kurbani goitto no dor, zin coriyotor ahkam zin asé, añára tuáñra goitto no dor, etolla ducmon loi mukabel goredde no foribo. Ilai kalimatullah. Bóli sógoi. Ayat íbar matá háte tuáñra mufassirin ókkole ki lekí sógoi. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Ítarare ebadot goitto no der, ítarare nomaz no foitto no der, ítarare zulum gorer etolla. Te añárare ebadot goitto no der niki? Buddhice? Añára córiyot mote solto no der niki? Honikka hoilé misá hotá hoó tuáñra. Iya córiyot mote solot de niki? Mosjid madrasa bekkún tarare gosái dila. Añára koborstán gosái dila. No ebadotor mosjidot, no koborstánor ziyarotor. Tó tuáñra córiyot mote aiyóre asé gorot de niki ere? Tó tuáñra koborstánor mazé ziyarot goitté hoñttu mana goijjé? Mosjidor mazé zaiyóre nomaz no foijjé hoñttu mana goijjé? Kurbani no goijjé hoñttu mana goijjé? Ruza no raikké hoñttu mana goijjé tuáñrare? Inde ayat zitarare córiyot mote solto no der de, nomaz foitto no der, ruza rakito no der, kurbani goitto no der. Etolla Allar torfottún ayat nazil goijjé de, أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. Iya, iya hétab Modina, ahale Modinar mikká. Ahale Makka zetará asé tará no. Etolla añára Rohingya, e ayat inor hétabottú añára kire dure. Kharej. Gom gorí onora hotá kéyal goró goi. Masala só goi noile. Kuran hadis study goró goi. Toi tuáñra zodi sobab ókkolore jihad, jihad hoi zodi humke theli do, dóri oino thalot, tuñí ek nombor katel. Islamor ducmon, Rohingyar ducmon. Noile onora sinta gorí só goi. Zune zak baijjor, Kuran hadis no buzi. Kiyólla onora murubbi ókkol entaba ói zagói, añár loi lamba ki goijjé, discussion goijjé. Añí hoódde tuñí ayat no buzó, córiyot no buzó, Kuran hadis no buzó tuñí. Tuñí buzibálla kucíc goró goi, mutala goró goi. Ayat, nusus coriya, jihador mutallaka, Rohingya to kharej. Rohingya loi hono dokhol nai. Zetará cokticali asé, musolman, mumin, ítarar hoddar lai. Ó mozlum ókkolor hefazot goró goi, ítarar basó goi hoói de. Añára mozlum Rohingya. Zeçé ók. Añárar basibálla hoói de. Tuáñra kosóm kosóm jihad, jihad, ar humke dase ki goró goi? Thiri dor, sobab ókkolore. Katalor list ot no óiba, hailla binna. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه. Ayat ibár mistang no boniba, mutaammid, uggwá maincóre kotol goijjé de yián, in tuáñr uore asé hukum ibá giyan óibo, tuáñr uore hukum ibá jari no óibo. Al-iyadhu billah ya ikhwan. Allar fana. Katel ókkolor list ot mazé goriba, ze moulovi sáb ókkol fori bani ore humke theli der sobab ókkolore. Tará to awam, ítara kessú no zane. Añára Rohingya zeçé ók, añára mozlum. Ayat ín añárar, ayatottú hárij añára. Ére rasta gáñçe morodún cóhid óibo ki noóibo? Sai, dolil do sai. Jihad sabit noóile cóhid keéngori hoiba? Kiyólla sún, hudkuci ói zargói, nize baze entehar ór. Nize baze jan diyé de hotá no buzón na. Tui no zimmadari loiba hone. Awam, cabab ókkole tará awam to masala masala no zane. Tui tuáñra zano, tuáñra kiyólla fori uggwá bandi de asé, ebbere bout boro buzurgor dhikka gori ar zu hisab. Kiyólla kiyá theli de. Dolil di sabit gori de asé ere. Hon Kuranor ayat di tui sabit gori de ere. Hon nususor dara sabit gori diba diyo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sahaba keramor kafer ókkol, mushrikin ókkol lorai goijjé de, ila'i kalimatullah, Islam kobul no gorér de tolla. Tui ede Islam kobul no gorér de tolla lorai gorí hoi fariba niki Arkanot? Kafer ókkol, Buddhist ókkol Islam kiyá kobul no gorér, en hoi tui lorai gorór na? Tui ar asé. Tolla qital iba mashru'. Yani ajr azim, jihad iba. Jihad mortoba beci mujahid ókkolor. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Tolla mujahid ókkolor dhoóñr ajor, ire tuáñra endilla gorí ore. Sufaha ókkol, bekuf ókkol, hom elom, juhala ókkol, dol mudil, tuáñra cabab ókkolore kiyólla uiththal maza theli dot. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Din buzó goi, coriyot buzó goi, bála gorí ore, tar baade zetará muhakkik ulama ól zetará asé, ítara mikká ruju. Rasta gáñçe tui mufti no boinno. Acá gorí buzí faijjó. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore buzíbolla toufik douk. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.